Deseta priča. Veliki dan. Ako i kad trebaš sreće! Halo? Ko je? Divorna? Cijela obitelj dolazi na zabavu u pidžamama, no nema dovoljno velikih veličina. Trebaju na dijetu. Kako ti mogu pomoći? 30 mafina sa smanjivateljem. Dogovoreno! Pozor! Izvanredne vijesti s Fakulteta magije. Profesorica Mudra? Da vidimo što se opet zbiva. Napokon smo uspjeli uloviti opasnog zločinca Fantoma. Što? Ulovili su Fantoma? Ne vjerujem! Gdje je kamen proročanstva? Gdje je kamen? U redu, evo ga. Evo ga. Okej, kako ide? Kamene proročanstva, je li istina ili nije? Jesu li ulovili Fantoma? Hajde! Ne! Znao sam! Ulovljeno! Bajka za naivne! Fantasy Patrol. Sara, ne sviraš u ritmu. Ponovimo drugu kiticu. I 1, i 2, 3. Velike vijesti! Profesorice Mudra, više nismo u opasnosti. Fantom je zatvoren. Fantom je doveden na Fakultet magije i zaključan u tornju Južnog vjetra. Hvala svima i ugodan dan. Ovo su odlične vijesti. Kakvo olakšanje. Baš sam ga se bojala. Da smo ga barem mi ulovile. Uglavnom. Gdje smo ono stale? Na drugoj kitici. Cure, možda je knjiga bolji dar za Helenu, ha? Da, knjiga je najljepši dar. Dobro, cure, nastavimo. 1, 2, 1, 2, 3. Rođendan mi je! Imat ćemo proslavu! Moja draga unuko, napravila sam tvoju najdražu pitu. Puno ti hvala, bako! Pite su super, ali sad više volim mafine. Mafine? Ali njih ne znam ispeći. U redu je, idem ih kupiti u pekari. Ipak sam sad odrasla. Iako i kad trebaš sreće, ti samo želju zaželi. Ako dođem, nestaću. Dobro, nije to. Nije ni ovo. Dobro, trebam ovo. I ovo isto? Prekrasno. Ako itko može uloviti Fantoma, to sam onda ja. Gdje je kamen proročanstva? Hej, što to radiš? Stani tamo! Lopove! Da više nikad nisi krao! Gdje je nestao kamen? Bok, mislim da je ovo tvoje. Došla sam po mafine. Fantom? Što radiš? Samo treba mafine. Ne, nisi Fantom.
ipak? Stani malo! Čekaj! Otišao je. Baš je čudan. Dobro, da vidimo što sve ima. U redu. Previše ružičasti, ovi su dosadni. Ovima fali kreme. Što tako fino miriše? Ovo je izvrsno! Tako ukusno! O ne! O ne! Što mi se dogodilo? O, kakav čudan kolač! Moram odmah pronaći cure. Smislit će rješenje. Sve je tako veliko. U redu. Bez panike. Sve će biti u redu. Mary, koliko je sati? Nadam se da ne kasnimo. U redu je, stići ćemo. Hej, stani, cure, tu sam! Valerija, Mary, cure, tu sam! Dolazim! Hej, čekajte me, stižem! Tiho. Čujete? Što je to? Zvuči kao... Hej, cure, tako mi je drago što vas vidim. Helena? Sretan rođendan. I tad sam vidjela sve vas i zaletjela se u drvo. Da. Wow, Helena. I kako ćeš sada ići u školu? Sad si poput palčice. Jedno zrno na dan ćete nahraniti. Hej, ja to ne želim. Morate me vratiti u normalu. U mafinu je bio smanjivatelj. Dobro, cure, treba nam povećavatelj. Tražim. Ajme meni, ima na stotine recepata. U redu. Isprobavat ćemo dok ne nađemo pravi. Mary, počnimo s trećim. Da vidimo. 5 grama vilinskog peluda, 2 latice, malo mjesečine. Možda je malo previše. Popravite me. Ne, ovako će nam trebati 100 godina. Mary, nisi li ti imala petice iz čarobnih jezika? Cure, imam jednu ideju. Halo, dobili ste mačka. Gnomi. Povećavatelj? Ali jučer sam vam dao recept. Dobro, zapišite. Latica rumole, 2 kapi vode mladosti i 1 prstohvat soli. Upalilo je! Nema na čemu! A ti gnomi naporni su! Kakav je ovo samo dan! Hej, stani malo! Vrati mi kamen! Stani, lopove! Vrati se! Sretan rođendan! Znaš što, bako? Tvoje pite su puno bolje od mafina. Helena, imamo iznenađenje za tebe. Čekaj malo, ostani tu, odmah se vraćamo. Helena, sad si stvarno odrasla. Mislim da je vrijeme da saznaš istinu. Bako, što je to? Zvečka? Pripada tebi. Prije 12 godina jednog jutra probudio me čudan zvuk iz sobe pokraj. Ušla sam i vidjela svjetlost. Kad je svjetlost nestala, usred sobe je stajala košara.
a u njoj si bila ti. Sićušna, u ručici si držala ovu zvečku. Helena, trebaš znati istinu o tome tko si zapravo. U svakoj bajci kad se rodiš, jedna zvijezda nastane. Kad osjećaš se izgubljeno, ona uvijek štiti te. I nek te vodi do tvog sna, na putovanje čarobno. I nek te krije svojim svjetlom, da ste uvijek zajedno. I ako Produkcija hrvatske lokalizacije Studio Net Zagreb. Uloge: Lana Blače, Aleta Arbanas, Kristina Habuš, Mima Karaula. uvijek će te voditi.